Тар-тар. Наверное, будильник-то Архан, что и сад ничего у него на бойтрем, а майхты мы таким дед, хорошо, саспет пен, где очень готов верили, так, майхта шкафта шанса вокруг, да? Кем троним бана бек штинде бирге зонда берейт мас. Кушчи. Тамак ишип койтам зонда не истин зоо, баякта кел. Оп, ёмай. Мэ мэхта кухняда да мэ лампочка гэнди жап жап болтырген мэ мэ базар жок мэхта мэ. Мэ мэ алмадан басқа бір сыстық тамақ, бір анау мынау жоқ па бір бэ бір қатын алу керек еді. Тамақтан мен ой қош алманы жесем жесе айнам. Досым, маскың қалай? Маскың күшті екен, базар жоқ. Кеттіге. Далдан тоңасың пейдің. Ой мен. Ой, күшті. Жандама, ұрған дейсі мен? Соңыппын. Кешір. Нанғара. На үйді қара. Не бұл? На үйгу. Чай. Берге. Көрінбей. На үйді чөта камера бар сияқты. На үйді бір байдың үйі сияқты примерна, е? Ану. Давай, тез, жүгір. Бол, жүгір. Кір. Орай мен. Эй, тими. Сатам зердің ей, досым. Не олды? Нақтан игровой ноутбуктар ғой, прикинь, ну. Біз бизнес жасасақ болады, білесің ба? Кетпе, алып кетемін мен біреу. Давай, мен де алып кетемін. Опа. Менде еще да алмаз деген көп қой, прикинь. О, нанғар, прикинь. Салақ. Ема. Атпа. Тупой. Менде мылтық бар. Тупойсың ба? Өз досыңды атайын деп жүрсің ба? Атпа. Атпа. Не бар нақта? Мылтық. Алып алам мен мылтықтарды. Жүр кеттік, анаң қорықтайық. Тоқта. Енді. Жарық болып кетті уже. Та кет. Жай шық. Так. Сол қалым. Тупойсың ма, кенгелес? Жай. Асып кетірмей, масын тағылай. Тауық қора ма? О, тауық қайвен. Бірген, тауық қорасы бар екен. Жарайт, бізге тауық қора емес ең маңыз. Бізге ең маңызы алмаз, алмаз. Бұл деген кезіне тауықтар тұшып. О, тупой. Қомаш болды, ну. Қорықтан. Кет. Бізде ең главный осы болып тұр ғой. Кеттіген есігін толтырдықшы. Үйді сұрасы кіріп өтеміз. Бітер. Қолын көтер. Ойнаватырқ біз аға, кешірім сұрайым. Ойын ғой бұл? Жақсы, ассалаумалейкум. Біз сен сияқты нұппыз. Бұлай енді мен қатты нұп емес, мен кішкене түрме қарасындар бизнесмен нұппын. Берлем. Тупой. Құмашы болды нұп. Қорықпасай бұл мұлтығымен. Еді көтпен беліп қойады. Не? Қалсын. Тупой. Ишек. Нұп. Сен ол шақты тұрасын ба? Мен емін. Үйің базар жоқ. Үлкен екені?
Эй, сен бізге бір алма сондай бар ма? Бізге берсейші. Неге бермейсің деген? Қандай Эй, бер деген соң беру керек. алмасын? Тынмай бер деген соң беру керек. Көп? Алмас. Алмас көп менде. Давай, давай, Бірақ давай, бер. бермейсің бе? Оп, пиши. Эй, берейін мен саған. Эй, таста, таста. Ечпе. Спи. Эй, не ойлама. Чай, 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 қорықпа, қорықпа. Эй, кең келді печеньесін жылап жатқан десе, бош, бізге алмаздар қағып тұрған, давай, тез тез көрсет, басымды ауыртпа. Эй, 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 қаш, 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 нуп, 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 қаш. А? Не ойлы? Йо. Ойна ойта, ойна ойта. Йо. Е. Ойна ойта. Е, атпа, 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 атпа. Эй. Көрін көрмейді, ойбай. Тупой. Ема. Эй, эй, чё за сен? Қорқып кеттің ба сен бағана? Қылышың ба немене анау, мечі ба немене? Бұрадан, йоу, эй, серьезно қорқып кеттің бар ба? Эй, какой еще алмаз? Давай сен көрсет өзі алмазыңды. Давай десе. Эй, эй, біз если что, эй, эй, нуб маңғырыш, если что, біз бизнесмен нуб боламыз, есіңде болсын, мен осы өмірдегі, эй, қалай көпник, на, эй, мұна мен досым ғой, көпник, мен чисто бизнесмен мен, эй, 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 тупойсың ба? Жарай, жарай, тоқта, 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 тоқта. Ей! Сөзбен шешейік, сөзбен шешейік, сөзбен, сөзбен. Короче, сен бізге алмаз берді, біз өз жолыңызбен кете береміз. Давай, алмаз берші бізге. Ей, ну, үйге кір дейді, ну, прикинь. Бір бір деп кірді. Сен күте тұр, сен күте тұр, шық. Неге? Алмаз берді, достай. Неге? Ой, ашпай есті ондай. Тауа алмаз беремін дейді, прикиньте. Ей, берге, ой жаққа тұр, ой жаққа тұр, ей. Ей, берге. Берге. Қашпа, ей, алмаз беремін. Қаш, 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 қаш. Қаш, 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 қаш. Алмаз дейді, ой, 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 қалай алмаз. Ей, қолын көтер. Ой, қаш. Ну, ну, қаш. Ей, қаш. Анастасия Морозовадан келді, оқала. Эй. Где, братан? Бір-бірлеп кеш, бір-бірлеп ке. Алмаз берем. Эй, короче. Эй, тоқта, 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 тоқта. Короче же, біз бұл сенің еркелігіңді көтерген кім болсын енді. Біз ертеңнен бастап сені конкретно грузить ететін боламыз ба? Бізге күніге 500 теңге беретін боласың, ұқтың ба? Аты мынау пистолет пен. Давай, давай, тез-тез бер. 500 теңге ол 2 алмаз, давай. 500 теңге 2 алмаз бер, давай. Алмаз 10 мың теңге ғой. В смысле, мен тұтты бойы көріп тұрсың ба? Давай, бол, тез тез. Ей. Давай, 2 алмаз бер. 2 емес, сен точно шекеңнен бір қалайын. Бол, басында ұтпаны, алып тұсан оны. Не ол нау? 250 теңге береш, бәді. Ертең берем. Жарайды, бүгін... Ёп, твою рот. Ей, тоқта. Жарайды. Бүгін күнге осы да жетеді. Сен кірші, сен кірші саған. Эй, короче, бар үйіңе құрды, ертең біз келеміз. Басымды ауыртпа, сүйіп отқан еш, ішек десе. Ей, біз ертең келеміз, сен бізді әлі күтетін боласын уақыт. Түрің тұр, ай. Бекеш, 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 бекеш. Қо, ей, жақындама, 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 деме, саған жақындама. Онда ертең ақша бермеймін. Не үшін, бересің пальбом. Ей, нуп, короче, бізге ертең ертең екінші күннің ақшасын дайындап қоятын бол. Ұқтың ба? Е, братан? Не? Сен мені күлше абайта дерсің ба? Я, я, я. Мен. Ей! Ей, в смысле, чёрты, канал точно осы пистолетмен шекейінен бір адам ма? Е, ну, қумаш бол. Пистолет ауым авторитет, что ли? Авторитетпін, авторитетпін. Е, бұл ауылда есіл, что мен барлығы таниды. Бизнесмен нуп десе, мен болам, короче. Чёрт, ей, в смысле, чёрт, ну бей.
Все, братан, все. Құры бар. Приходи, я тебе бабки дам. Құры бар, дайына қой ақшын, кеттіге. Ну. Чүр, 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 чүр. Ей, ну. Ёп, твою рот. Ей. Сен қоя бермеш болды. Есіңнен алжайын дегенсің бе? Ой, тупой. Жамыр жауып кетті. Кеттіге болды, қаш, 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 болды, тез.